Try צו זאגן א מינימאלסטע זאך מ'זאל זען דער אייבערשטער מיט אונז, און איך try נישט צו focus ן דווקא אויף געלט, אבער איך לאז מיך פירן פון אויבן. מ'זאגט נאך פון איינע פון די פון די צדיקים, פון די געהויבענע אידן, פון געהויבענע בני פון ירושלים של מעלה פון אמאל, כ'דענק שוין ווי, צענווירט אדער ווער, האט אמאל געזאגט אין בית מדרש, דער אייבערשטער האט געזאגט היינט צופרי, זוך דיין זאקן פאר פאר צען מינוט. נאכדעם דער אייבערשטער געזאגט, האסט שוין גענוג געזוכט. פרעגט איינער וואס הייסט? זאג איך, אויפשטיין צופרי. איך האב נישט געטראפן מיין זאקן, איך דארף זוכן מיין זאקן, איך האב פארשטאנען די אייבערשטער זאגט מיר יעצט דארפסטו זוכן דיין זאקן, נאכדעם האב איך עס געטראפן, נאכדעם פארשטאנען די אייבערשטער זאגט מיר האסט שוין גענוג געזוכט, פשט איז ווען א מענטש לעבט השגחה, שויתי השם לנגדי תמיד שפירט ער באמת ווי ווי איז די לשון דארטן, כי מימיני בעלי שויתי השם לנגדי תמיד כי מימיני בעלי דער אייבערשטער שטייט אויף מיין רעכטע האנט און איך ריר מיך נישט אוועק פון אים. איז איך זעה דער אייבערשטער שיקט מיר מעשות פון געלט מעשות, אידן דארפן היינט אסאך חיזוק אין פרנסה, מענטשן struggle ען אין ביזנעס, struggle ען אין real estate, אלע כל מיני זאכן מען struggle ט, און איך פיל דער אייבערשטער שיקט מיר מעשות מען זאל זען פרנסות פון אייבערשטן, פרנסות פון אייבערשטן, און ס'איז און ווען א מענטש ווייסט דאס, איז דאס דאס אליינס מסוגל פאר פרנסה, ווען מען ווייסט פרנסה קומט פון אייבערשטן איז מסוגל פאר פרנסה, קודם כל איז מען מער מתפלל און מען גלייבט מער, פארלאזט זיך מער, און דאס אליין די ידיעה אליינס איז איז מסוגל. סאו א אינגערמאן call ט מיך היינט אריין, ער האט מיך גע call ט איינמאל, צוויי מאל, דריי מאל, דריטע מאל הייב איך אויף אויף אים, זאגט ער האסט א מינוט, איך וויל דיר פארציילן א מעשה איך האב געהאט, דער מענטש האט געהאט א ביזנעס פאר בערך דרייסיג יאר, און ער זאגט מיר דו ווייסט איך האב פארמאכט די ביזנעס, איך טו שוין נישט אין דעם, איך האב געטראכט אריינצוגיין אין א נייע ביזנעס, און איך האב געעפנט, איך האב געטראכט אריינצוגיין אין די און די line, איך בין געגאנגען עס איבערשמועסן מיט מיין טאטן, זיין טאטע איז א גרויסער ביזנעסמאן, צו עס איז גוט, מיר האבן געמאכט א חשבון, צו עס ברענגט געלט, צו עס ברענגט נישט געלט. און זיין טאטע איז א ביזנעסמאן, נאכדעם האט ער א ברודער אויך א גרויסע ביזנעסמאן, דערפאר איך בין אריין אין די נייע line, בין איך אריין צו מיין ברודער אויסשמועסן די הוצאות, איך וויל ס'לוינט זיך יא ס'לוינט זיך נישט, וויאזוי ס'לוינט זיך, איך גיי אויסשמועסן מיט מיין ברודער, און אז ער וויל אריינגיין אין די line, און זיין ברודער הייבט אים אן זאגן צו אזוי השגחה פרטיות וואס וואס דו קומסט מיר יעצט אריבער, ער פארציילט אים א גאנצע מעשה וואס זיין ברודער זיין ברודער דארף יעצט האבן די סערוויס אין זיין ביזנעס ASAP. דער וואס מאכט אים רעגולער די סערוויס גייט שוין נישט גייט נישט זיין available, ער האט זיך פאררעכנט עפעס דער ברודער, ער האט נישט געוויסט אז ער גייט יעצט דארפן האבן אזא גרויסע ארדער, ער האט נישט געוויסט, און איך גיי נישט אריין אין details ווייל איך וויל זאגן פון וועלכע line מען רעדט, דארף נישט וועם מען רעדט, און זיין ברודער זאגט איך האב עס געדארפט היינט געטון, איך האב געמיינט איך וועל עס אליינס קענען ערלעדיגן היינט, דערווייל האב איך היינט אנגעשטעלט א קאפ וויי איך קען עס נישט אליינס ערלעדיגן, די קאמפאני וואס provide ט מיך. וואלט איך, קען מיך יעצט נישט, קען נישט זיין available פאר מיר ביז מאנטאג, דאס איז געווען מיין איך מיטוואך אדער דאנערשטאג, איך דארף יעצט האבן ASAP, איך דארף האבן די סערוויס היינט. דו גייסט אריין, האט ער, קודם האב איך געהאט מיין ברודער פאר א גרויסן chunk, ווייל נארמאל גיי איך נישט בעטן מיין ברודער זאל אריבער קומען צו מיין, צו מיין, טוישן זיין, זיין provider, אבער אז איך בין אריין אין די ביזנעס, ער האט מיך געמוזט נוצן, ס'קען זיין ער גייט מיך שוין נוצן steady. אבער ס'איז מיר געווען פאר מיר א מורא'דיגע רמז, דער אייבערשטער האט מיר געוויזן דעם ערשטן טאג, גייסט נאר איבערשמועסן מיט איינעם, יענער איז שוין א customer פון דיר, א גרויסע customer, א גאנצע, ס'האט מער details, כ'וועל זאגן באריכות, שוין כ'וויל אראפלייגן טעלעפאן, זאגט ער נאך א מעשה וועל איך זאגן, צייגט מיר אויף זיין צווייטע ברודער, מיין ברודער איז א accountant, איך בין נאמען פון זיין ברודער, ביסטו יא נאך א מעשה מענדל, פרעג איך אים, פרעגט ער, זאג איך אים יא, זיין ברודער איז א accountant, זיין ברודער איז א גרויסע accountant, ער האט געארבעט ביי דעם און דעם accounting ביזנעס. און האט באקומען לעצטנס א, איינער האט אים געוואלט נעמען נוצן אלס accountant, ער האט אים געפרעגט אהער און אהין, וויאזוי די ביזנעס איז און וואס ווען ווי, וויפיל וואס ווען, גוט ער מוז אראפגיין דארט יעדע וואך, יעדע וואך איינמאל א וואך אויף פינף שעה, ער האט אים געפרייזט פופציג טויזנט דאלער, איך נעם אן די דזשאב פאר פופציג טויזנט דאלער, און יענער זאגט פאר פופציג טויזנט, ס'איז צו סאך געלט פאר מיר. ער האט נישט געוואלט נעמען. מיין ברודער האט לעצטנס באשלאסן ער גייט ארויס פון די ביזנעס, ער גייט אליינס אין ביזנעס, ער עפנט עס אליין, ער גייט אריין, ער ווערט accountant פאר זיך אליינס. ערשטן טאג וואס ער איז געווארן accountant פאר זיך, וואס איז געווארן אליינס אליינס אריינגיין accountant, באקומט ער א phone call פון יענעם, און ער זאגט מיר איך דארף יא די דזשאב, איך דארף יא די דזשאב, איך וויל דיך יא נעמען hire ן פאר accountant, זאגט ער יעצט ווער קאסט, איך בין שוין גרייט צו צאלן פופציג, זאגט ער עס קאסט שוין נישט קיין פופציג, עס קאסט שוין הונדערט, פרעג איך פארוואס טאקע, איך בין נישט קיין ביזנעסמאן. מסביר געווען אז ער איז אז ער אליינס די ביזנעס נעמט ער די גאנצע אחריות אויף זיך אליין ביז יעצט איז ער געווען אונטער א אונטער ער האט געארבעט פאר accountant ביזנעס אז ער נעמט די גאנצע אחריות אויף זיך אליינס איז אסאך מער pressure און אסאך מער focus און אלעס און מ'האט גרייט צו צאלן 100,000 און מ'גרייט צו צאלן 100,000 און ער זאגט מיר און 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 ער זאגט אז זיין ברודער בן מזל וואס איז השגחה פרטית מ'האט אים אנגעזאגט גייסט ארויס אליינס זאלסט נישט צוכאפן קיין customers פון דיין אלטע זענען געווען customers ביז יעצט, קענסטו נישט צוכאפן פון זיין פריערדיגע באוואוסט די customers, איך קען נישט נעמען, so ווייל ער ווען וואלט ער גענומען דעם דזשאב וואלט ער קיינמאל נישט געווען מיין customer, ווייל ער האט אפגעזאגט דעם דזשאב וואס האט צו סאך געלט, איך בין געגאנגען אליינס, דער אייבערשטער דעם ערשטן טאג, איך האב געדארפט א boost, איך הייב אן אליינס ביזנעס, באקום איך א customer, איך האב נישט צוגענומען פון מיין באבאס, וואלט איך נישט געוואלט ווערן מיין customer ווייל איך בין געווען מיין באבאס. און איך וויל זאגן אז עס קאסט שוין 100,000 דאלער, יא, איך וויל נישט זאל צאלן 50, יעצט גייט עס צאלן 100, דער אייבערשטער איז זן און מפרנס און מכלכל, דער אייבערשטער האט דיך אין זין שוין יארן פארדעם, הערט אמאל א, עס איז דא א איד א איד איז אמאל געווען פון די גרעסטע עשירים אין מאנרא, די גרעסטע גרעסטע עשירים אין מאנרא, און נאכדעם פארלוירן זיין געלט, ער האט שוין נישט געהאט קיין געלט, ער איז שוין געווען צוקלאפט, האט שוין נישט געהאט ממש גארנישט, ער איז אמאל געווען א צובראכענער מינוט, האט ער געטראכט, עס איז געווען פאר פסח, געדארפט אפאר טויזנט דאלער, אויסגעהערט איינער, עס איז געווען פון אים אליינס. האט ער געטראכט ווי קען איך יעצט גיין, איך דארף יעצט האבן, האט ער געטראכט איינעם פון די איד, איך האב אמאל געמאכט ביזנעס מיט אים, איך וועל אים גיין בעטן א הלוואה, איך האב שוין נישט ווי צו בארגן. ער גייט ארויף צו יענעם, און דער secretary פרעגט ווער איז דא, דער און דער, דער און דער, אה, אונז האבן א טשעק פון דעם, אונז האבן זיך געהאט צו call ן, זיין ביזנעס איז שוין לאנג געווען פארמאכט, געהאט די ביזנעס number, זיין ביזנעס שוין נישט געהאט קיין ביזנעס. די accountant איז איבערגעגאנגען חשבונות אין די לעצטע צען יאר פון יארן לאנג איז אויסגעקומען אז זיי זענען שולדיג געבליבן פאר אים, זיי האבן געמאכט ביזנעס מיט אים זיינע גוטע צייטן, איך דענק נישט ער האט געזאגט מיין איך ס'איז געבליבן א חוב פון 6000 דאלער שוין יארן יארן צוריק, מיר האבן געהאט א טשעק גרייט פאר אים, מען call ט דיך און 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 האסט שוין נישט די ביזנעס שוין נישט אין ביזנעס און זוך מיר דיך, האט ער מיטאמאל געדארפט האבן די בושה אריינצוגיין צום בעל הבית בעטן הלוואה, וואס געמאכט אמאל מיט די ביזנעס מיט אים, ס'איז געליגן ready א טשעק פאר אים. זאגט ער, דער אייבערשטער האט מיך אינזין געהאט מיינע בעסטע צייטן, זאל זיך פאר'חשבונ'ען 6000 דאלער, אז איך האלט פאר פסח, ווען איך גיי שוין נישט האבן קיין דאלער זאל איך האבן, דער אייבערשטער זארגט זיך פאר אונז, דער אייבערשטער זאל העלפן אלע אידן זאלן קענען ציילן זיך א נס, תוך הרחבת הדעת.